Республикатын 15 кейлі бөлі 700 тыынча табаны итен олорор Ямало-Ненецкий автономный округ сиригэр баран үлэлээн опыт атастаан кэллэ. Делегацияны Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Петр Алексеев салайан илдьэ сырытта. Салгыы Гаврил Захаров. Ямал киин куората Салехард хотугу эргимтэ 16 курдааһыныгар сытар. Олохтоохтор Саха сириттэн тиийбит ыалдьыттары Полярный круг диэн ааттыыр стелаҕа сиэри-туому толорон көрүстүлэр. Уокурук бырабыыталыстыбатын дьиэтигэр вице-губернатор Александр Мажаров кыттыылаах Саха сиригэр уонна Ямалга таба салаатыгар аналлаах мунньах ыытылынна. Өрүттэр министерство таһымыгар ветеринария, сокуон, наука уонна да атын өттүттэн ыытыллар үлэ хайдаҕын сиһилии билистилэр. Кинилэр государственнай өйөбүлү оҥорон таһаарар продукцияҕа биэрэллэр эбит. Государственный бюджеттан 30% сразу аванса барар эбит. Делегацияҕа уокурук саамай элбэх табалаах Ямальскай оройуонун олоҕун үлэтин билиһиннэрдилэр. Оройуон киинигэр Яр-Сале бөһүөлэгэр табаһыттар оҕолоро үөрэнэр оскуолаларын, олорор интернеттэрин, спортивнай тутуулары, таба ыстаадатын, таба бойнятын көрдөрдүлэр. Ямал сэргэ сырыы Өймөкөөн улууһа оройуон уонна Ямальскай оройуон муниципальнай тэриллиилэр икки ардыларыгар бииргэ үлэлиир туһунан сөбүлэһиигэ илии баттааһынынан түмүктэннэ. Оҥорор өйөбүллэрэ, болҕомтолоро лаппа улахан эбит диэн биһиги көрдүбүт, иһиттибит. Сөптөөх механизмнар олохтоммуттар. Ол курдук табаһыттар үлэһиттэрин үлэлэрин стимуллуур диэн этиэхпин наада. Ол эбэтэр бу хамнас быһыытынан буолбакка, производствоны өйөөн, эт туттардахтарына, поголовьеларын улаатыннардахтарына, үлэ түмүктэрин эрэ бу Ямал правительствота өйүүр эбит диэн этиэхпитин наада. Гаврил Захаров, Саха телевидениетэ, Ямал.